Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kemarin mendapatkan info dari YouTube untuk memberi produk Al-Mahira madu TBC karena saya sakit kena flek paru-paru, dan itu sudah sembuh sekitar 4 tahun yang lalu, tapi kembali mengalami batu-batu kembali karena mungkin pertama itu bubu dan lain-lain. Jadi saya mencoba dengan madu Al-Mahira ini, dapat 1 botol, rasanya lega sekali, bisa nafas dan kotoran-kotorannya keluar dan tidak merasakan nyeri lagi di dada. Mudah-mudahan cocok kalian yang ingin mencoba madu Al-Mahira.